Guys, and for today's vlog is tungkol sa aming pag-ani sa aming patatas sa Alibako. At ayun na nga, gumising ako at nagpapuwi na rin. Nice. Uy, idi nalpas kami maon, doy inamag ko din o inusal ko ay kagalay kasi ay awak. Siyempre, we are a responsible son ba? Kaya inaayos natin ang ating mga ginamit. Ano nga, inaayos ko, no? Ayun. Tapos kinuha ko ang aking kalugong, yung number one and only Levi's of my hat. And ayun, isinaayos ko ang aking buhok para pumasok ang aking kalugong. So, yun, kunting stretching and ayun na nga. Ayun, lumabas ako sa aming kwarto at pumunta sa aming balcony para mag-sightseeing ba. At siringol but o nan iknat-iknatak sa pagbiit, stretching and ayun. Manil-ila ko si Chicks no de Malbas. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Na magamot iso nga na nyangay magay mabalin doy akas may la magay malabas si Pugaw iso nga ayun lang, watak lang ipaila din o sound di buhimi si doy lang kasya ba. Okay, so fast forward si doy ng timpla ko kay man si hot water ay wet Pinas cold water iso nga nan balin si warm water. Wait, what? Doy naimas doy asakot do bumula kasin tamang nuay may laksi chicks nung nay magamot. Kawawa ako. Ba't ka naman kawawa? So nay doy watak kasi ni paila din sound di stormy magay malabas si chicks iso nga kasya ba pa kidyat kidyat lang. Iso nga doy o unakot 100 sidewalk mi ta unak man bawas gud si cholesterol ay barbarang mabawasan din weight ba. Walking alongside the road. Diyan mo talaga ay Shiba, Shiba. Konnichiwa, sinama nama. Watashi no wa Neymar. Shibal, minal ka ba? Oh no! Pinagpalit ka. Ang tanong, minahal ka ba? Ang sakit pag di ko mahal. At ayun na nga, bumalik ako dahil ano, alam nyo na, magkakalik kami ng patatas, kaya ayun. Okay, so fast forward again at ayun na nga, nagkakape ako ng birch tree na may kasamang skyflakes kasi healthy yun. Kaya ayun, pa siglup-siglup lang. Ayun, tapos kukuha ng skyflakes. Ngal, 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 ngal. At ayun na nga, sinawsaw ko ang aking skyflakes at pinasok sa aking bibig at ngal, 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 ngal. At ayun na nga, fast forward again at ayun na nga, sakay namin lahat ng aming mga gagamitin sa aming white taxi ba? Taxi. At ayun na nga, we are on the way sa aming destinasyon kaya ayun pa easy-easy lang ba. Tapos naalala namin na kailangan pala namin magpa gasolina kaya ayun nag sardong kami sa gasolina dito sa Loob Bugyas Benguet. Ayun na nga at nagpagasolina kami. Thanks. At ayun na nga, natapos na naming magpagasolina kaya ayun, mapunta na kami sa ano sa Salingaw. Kaya salamat, kumalik kayo kasin. Kanana iso nga bye bye lo. See you again tomorrow. Uy, naay kami to do abatan. Sige lang. Basta kunting biyahe lang. Ito nailabasan mi ko din o abatan ay kadandi kasangsangawan di babalo ya babalasang ko so nga ano malabas kami ng sinak siya malabas sina abatan ikaw na din na nga kaya mag-fast forward again tayo. Okay, so nandito na ngayon tayo sa Libakong at tayo ay sumalog tako kumilos tan siya di ang takon pangkalian iso nga sige lang salog-salog lang gana si dumatngan doy way dinagusmiwaw kay man iso nga doy siya din ang saldungan mi at may siya ay may pasalog kami kasi sige lang so nga sinabaw iman din ang metan di o way mula na kalkaroon no nangina di presyo talaga ay wala ba iman di namnam ayon ay kananda nga pa gusto na ta di panag eskwela gusto ni panag kubla tamno sindumtungan di tiyempo at sikapay dudan di man. Namay sinamin ay migatam kasjay kaman din patatas ay nay ay inmulan iman padormi ay siya nan unay kalion unay kananamutan ulay patatas ko iso nga barbarangot kiman mo siya iso nga dulit siya kasjay nay unggay wala takot sin lugin di sumalugan at kadanmi sina alibak ayo do kumilos kala kumaot nay ano sad takulat taabo din panahon na ikaw na nakan man ay pag nanlibo so nga anyangay basta ang mahalaga is safe tayong nakarating at safe na rin tayong makakauwi, ganun na nga. At yun na nga, mag sightseeing lang tayo dito sa amin sa Kumilos ta mamuan nyo matlang no entertain kamangan nyo no kas pangarigan sa kundi masawa yo char nga siloy pasalog salog salog lang ano nga salog salog again may tabas nas kay kamangan at least ay may tatabon niya no magpatakdog ka abos nas buhay at least sa buhay nalawa budin patakdogam so nga may sinas kay kamangan nyo okay. Uy, pasalog na iso nga ano da kayo ay bumisitag kalan may kasapulan di dual di lugan nyo no pasangat tan no mabitin kayo syempre narigat tayo makasangat din lugan nyo no mabalimot aboy makasangat di high speed ka na di basta ano alalayan nyo lang, huwag kayong matakot sa aming kalsada kasjay. At si Duludoy ng kalaladaw iman iso nga taon na kulhabulon yung kakaliyon dahil patatas at si Doy man pa pugi-pugi pa lang si apagbit kasjay no ang gayiman po may ng kalaladaw iso nga kasabulan na ay humabol at si Doy lang girl at si Doy lang thanks. At si Doy baw iman ay nakaabala ko at na yung gay laplupasan mi at asimi iton itultuloy abad nagwab tanway tapinad nagwab at si Doy ngorb at si Doy lang. Sinabaw ka man din tapindik kinalimid noong dot kay akas mela wadi din nadang ni abas na noon no din ubo ay kananda kay adado kami so nga di nala kami ay pinalpas ninyat na ng kali so nga salamat lat taabusin ingsan ampi mamanang ay mali ay malang at sige lang. So, shout out kayam ko ni Mano ko nga Edie Boy yun yung naka-pro na yun shout out kayam kanya Manong Edie Boy number one idol.